MBA-námið í HR er alþjóðlegt stjórnenda og forystunám sem ætlað að auka þekkingu og burði og getu þeirra nemenda sem til okkar koma. Ef maður hugsar MBA-nám, þá það afskaplega fjölbreytt og hópurinn sem kemur gegnum MBA-nám er líka fjölbreyttur. Af því á endanum það þannig að sama hvað þú starfum og hugsar með að geira eða annars líf, þá krefst það ábyrgra stjórnum. Þegar maður spyr fólk á hverju það kemur inn í MBA-nám hérna hjá okkur, að það eru mjög margir sem segja að þau gera fyrir tengslamynd. Af því á endanum, til þess að fá hlutum svolítið saman framgeng, þá þarf maður oft að hafa aðgang að fólki. Ég held að svona stærsta prófraunin og öll prógram er hvað fólk gerir eftir að námi líkur. Og þegar ég lítil þeirri sem hafa útskrefast í Háskólanum Reykjavík, þá eru þau á öllum stöðum í samfélaginu þetta, gerandi gríðarlega góða hluti sem við erum meira en stolt af. Þannig að MBA-námið skilar því sem maður leggur til þess og maður heldur áfram að vaxa eftir að námi líkur.